Baibal ca zaangfah tein Baibal ca hmunkhat tein kan vun rel ti ta hna lai i kei hi rian fial ka hmang i rian fial ka hman caah hin keimah caan a si ko caah rian a kan fial ti lo tein hmunkhat tein Baibal ca kan rel ti hna lai i kan rel dingmi hi Isaiah dal 54 hnihnak kha a si lai. Isaiah dal 54 cang hnihnak zaangfahnak tein vun ka zul ta u law na umnak thlam kha Na umnak thlam kha ngan deuh in sa ngan deuh in sa a hri kha a hri kha sauh hna law sauh hna law a tung kha a tung kha fehter hna. Fehter hna. A cathiang kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. I Pathian bia lei kan luh hlan te ah PowerPoint tein theih a herh ko. Hmailei ah Leitak hrinfa vialte nih kan ralrin ve ding le hmailei zeitindah kan kal han lai timi mah nih hin lam tampi a kan hmuhsak lai i tampi a kan cawnpiak lai ti ka zumh caah hite hi ca ka relmi chungin siseh cun hika ah kan theih lengmangmi CBCUS A ram chung i keimah pumpak zong in research ka tuahmi chungin vun langhter ka duhmi te a um i ma cucu zaangfahnak tein biahmaiṭhi timi te khan vun kan kau piak u law a cung a cung awma te kha siseh maka khin kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si si ahcun 1910 tiang hi Europe ram le America ram ahhin Khrihfa kan timi hi 85% an rak si. 1910 tiang. Yakhan nung 185 cu an tam taktak khi si. Sihmanhsehlaw kum tampi a rau hnu ah Europe ram siseh, Khrihfa America ram siseh Khrihfa an sinak kha an thlau thluahmah, an thlau thluahmah, an thlau thluahmah i Scott timi pa nih hin Europe ram an Khrihfa hi atu kanmah 21st century ah hin Khrihfa hi percentage 5 lawnglawng an tang cang ti. An tlau dih cang. Keimah pumpak in 2017 Pathian nih a ka zaangfah i Philippines ah sianginn ka rak kai lio ah kan sianginn in minung 30 Europe ram vialte reformers pawl i an rianṭuannak lehla ding ah an kan thim i thlahnih chung Europe ram vialte an kan kalter i cuka ahcun bus in Germany in bus kan hlang i Switzerland, Germany, cucun Czech Republic ti pawl, France ti pawl, cucun a dang ram Rome ram hei ti bantuk pawl vialte kha vialte khi an kan culpi i reformers pawl i an rak thawknak rian an rak ṭuan hmasa biknak Khrihfa Protestant le Roman Catholic a rak i ṭhennak i Germany ram in a rak si i ka kalnak paohpaoh i anmah chan lio i biakinn i an rak manmi vialte hi anmah euro in fanga kan pek i ticket kan cawk i a chungah kan lut i museum ah aa cang dih i thla a cammi an um ti lo. Thawngṭha chimnak hmun a um ti lo i Pathian biatak phuannak hmun le thlacamnak hmun building ṭha ṭha vialte kha an lo dih cang i Scott nih 25 by yakhainu 100 chung i 5% lawnglawng an tan cang tiah a timi hi keimah pumpak ka hmuhmi hrimhrim ah a si awk a si ko ti hi fiang tein ka hmuh khawhmi si. I atu 21st century kan mah kan san in America ram ah hin 85% hi zatuak in Khrihfabu hi an thi cuahmah. Pakhat hnu pakhat in an thi cuahmah. Cu ruangah cun dawkaw a leicen cancer hei ti bantuk Indiana hei ti bantuk ah hin biakinn hi man fawi taktak tein nan cawk khawhnak hi zei ruang hmanh ah a si lo. Aa pum ding an um ti lo caah a si i America ram ah hin kum khat ah biakinn an kharmi khi zoh u law thong li in thong sarih karlak kum khat ah biakinn an khar. American pawl i an i pumhnak biakinn an khar i a cheu nih cun an zumhmi cu thong sarih in thong hra karlak a si lai tiah an zumh. Tuaklaw zar khat ah hin America ram ah hin zatuak in biakinn zakhat an khar cang. Aa pummi an um ti lo ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi si. I America ram ah hin percentage 12 hrawnghrang lawnglawng hi atu ai pungman tein biakinn a panh i thla a cam i Bawipa a thangṭhatmi minung ah kan tang. Mah hmanh ahcun Laimi pawl kan vun i chap i Laimi tam deuh hi biakinn kan panh i cu hmanh ahcun tam deuh kan kanmah thawng hin percentage hi kan kai deuh men lai ti zong hi zumhnak tampi ka ngei i ka chim duhmi cu zeidah si ti si si ahcun kan Khrihfa sinak vawlei cung in siseh America ram in siseh zeitluk in dah kan zor cang. Pathian hngalhnak ah zeitluk in dah kan tlau cang. Pathian duhnak tuah ah zeitluk in dah hnu kan tol cang i Pathian lawmhmi nunzia chungah karhlannak ah hin zeitluk in dah zumtu hi kan tlacham cang i zei ruangah dah Pathian nih thluachuah a kan pek lo ti kha si loin lawmhnak a phor chimi thluachuah kha kan nun ah a karter kho lo i a ṭhanter lo ti si si ahcun kan Khrihfa nunzia hi kan thlau dih cang a si ti hi fiang tein kan hmuh khawh a si. Dawtmi u le nau hna, kan civui tlangtar ah Pathian a taktak a simi hngalh le Khrih zumh hi nunnak a si a ti. Cucu atutan i kan tlangtar hi a khen taktak tiah ka ruah kha. Mah hihi America ram le Europe ram i a simi si. I zei ruang ah dah America ram le Europe ram ah hin hi tluk in an tlak ti ahcun reason hi a pakhatnak cu kan umnak hmun in Pathian kan biak khawh ko. Biakinn kal thengtheng a hau ti lo. Thil ṭha kan tuah paohpaoh ahcun mah cucu pei Pathian nih a duhmi cu si ko cu, thil ṭha tuah cu pei Pathian nih a duhmi cu si ko cu. Cucaah cun biakinn kal a hau lo. Kan umnak hmun te thla kan cam le kan umnak hmun te Pathian kan biak lai. Thil ṭha kan tuah lai, cucu a za ko tiah timi ruahnak nih kan thinlung kan ruahnak vialte kha influence a tuah hna ruangah a si. A pahnihnak, technology a san tuk tikah atu hmanh ah thawngṭha ṭha ṭha YouTube in kan ngai hna si ko lo maw? Hika hin ka nau Jennifer hi a taktak ah atu hi a voikhatnak ka hmuh si. A lai ka ngai lengmang, a lai ka ngai lengmang. I a hla chung in Bawipa nih sermon series a ka pek i thlakhat chung sermon series ka rak tuahmi zong a um i a hla hi keimah caah thazaang tampi kaa lak i technology a sang, iPhone ṭhaṭha kan ngei, smartphone ṭhaṭha kan ngei, TV ṭhaṭha kan ngei, computer ṭhaṭha kan ngei i kan umnak hmun tein thawngṭha chim kan ngai, hlasak kan ngai, biakinn kal a hau ti lo ah kan ruah. Biakinn hmun ah va kal i thla va cam ding ah kan huam ti lo i mah hmanh ahcun ruat ko u law Malaysia i kan rak um lio Malaysia i kan rak tlonlen ning cang le zeitluk in dah Pathian kan duh i zeitluk in dah Pathian kan theih kan tlaihchan i zeitluk in dah Pathian kan hngalh ti kha atu i hika mun na phak hnu in na dirhmun kha vun na tah law zeitluk in dah ka cuai hi a tlai ti kha nangmah tein naa hngal khawh dingmi a si. Cucaah cun a technology a um paohpaoh ahcun TV um paohpaoh ahcun TV chungin kaa pum lai, smartphone in ka zoh te lai, thawngṭha ka ngai te lai timi nih kan nun tampi a kan hrawh caah hin America ram zong hi min tampi a hrawn hna. A pathumnak ah thlarau lei thil nakin vawlei lei thil kha tha an pek deuh. Cucu Mirang nih secularism an ti i human reason minung ruahnak lawnglawng kha a biapi an si. Thlarau lei thil zeihmanh an ruat ti lo. Kan nunnak ah hin kan taksa hi maw a biapi deuh, kan thlarau hi dah a biapi deuh ti kha an ruat ti lo. Minung taktak kan timi hi a langmi na mui hmai hi a si lo. A chung i a nungmi thlarau tu kha a si. Cucaah cun biapi deuh ah kan chia dingmi thlarau nunnak kha a hmai sakter loin vawlei thil kha a hmai an sakter caah Khrihfabu an tla thluahmah. Minung tuaktannak thukpi in hmang in Bible fianternak cucu Mirang in biblical criticism an ti i Bible kha a Bible ning in chim an duh ti lo. Minung fimnak hmang in hihi cu a si kho lo timi sermon an chuahpi. Hi cu a taktak ah a um kho lai lo, tuanbia an ṭial sawsawhmi a si lai tiah tampi chimnak phuannak a um caah cu nih cun an Khrihfa sinak vialte pakhat hnu pakhat a hrawh thluahmah hna. A pathumnak ah Bible ah a pan a palinak ah Bible leng in tuaktan in Khrihfa zumhnak kha an fianter. Cucu liberal tiah kan ti hna i atu vei rili aa cheu hei ti bantuk kha an caah cun tuanbia menmen ah a cang. A cang taktakmi thil ah an ruat lo. Dawtmi u le nau hna, Pathian nih hin nangmah le keimah hmanh a um lomi chungin tlak lak in a kan ser khawh ko a si si ahcun rili cheu hi cu Bawipa caah a fawi tuk a si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding ah a biapi ngaingaimi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, chim ka duhmi cu zeidah a si ti si si ahcun America ram le Europe ram an tlaunak a hram bik cu zeidah a si ti si si ahcun minung fimnak le hngalhnak le thiamnak rumnak a ṭhan tuk caah Pathian kha zeirel ti loin Pathian kan hngalh ti loin anmah le anmah tu kha an i cawisang, anmah le anmah tu kha an i porhlaw, anmah le anmah tu kha Pathian ah an i chia i kha vun peh ta ka duhmi cu minung tampi Pathian kan biak tikah hin kanmah diriamnak ca ding bak ah Pathian biak kan tampi. Thla kan cam i kanmah a diriam kan diriam khawh nakhnga ding caah thla kan cam si ko lo maw? Kan herhmi thil paohpaoh kan hal. Bawipa rian ṭha kan pe, Bawipa thilpuan ṭha kan pe, Bawipa fanu fapa fimnak thluachuah kan pek piak hna tiah a phunphun diriamnak ding caah thla tampi kan camnak kan cam nain Bawipa thlarau nunnak ka ngeih khawh nakhnga ding caah tiah rawl in pumpek in thla a cammi zumtu hi kan tlawm chin lengmang caah kan Khrihfa sinak hi kan tlau chin thluahmah. Cucaah cun Leitak hrinfa vialte nih Mirang an tlau cangnak kan hmuh cang hna, kan thei cang hna caah kan lam i zei lam dah kan zawh awk a si ti hi nihin ni bak ah hin kan i fian ting ah hin chim ka duh ngaingai mi si. Laimi CPC USA sin ah research kan tuahmi te zaangfah tein next PowerPoint te kha vun kan piah piak ta lo. Next. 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 Oh, kha. Mah khi thong hnih le kum 20 hrawng in research kan tuahmi a si i Laimi Khrihfa tampi kan um nain kan theih bikmi cu CBC USA a si caah CBC USA in kan vun lakmi a si. Khrihfabu hi 108 an um i minung hi thong 32,302 mah kan rak tuah ka hrawng ah a si caah atu hi aa dang kho men. Cun Sunday school hi thong rua hrawng an um. Mino hi thong ruk hrawng an um. Bawhte hi thong khat hrawng an um i khikhi cheuhra cheukhat a donghnak te khi cheuhra cheukhat si i a rel zia man ka thiam lo a tam ngaingai. Lamah khikhi CBC USA i a thazaang a si. A tangte kan CBC USA chungtel kan rel tikah khan 4% hi bawte an si. Sunday school a kai khomi hi 28%, 28.4% an si. Mino hi 16.9% an si i nu le pa hi 48 point si 48% kan si. Mah chung ah hin mino hi zeitluk in dah kan tlau timi kha vun langhter ka duh. Kan pa le Kawlram in a rak rami pawl khi first generation tiah kan ti hna i upa cia in hika hmun ah a rak phanmi pawl khi first generation kan ti hna i Kawlram le Malaysia, Thailand, India ah a chuak i kanmah lei sining zong thei i hika lei rak rai hika sianginn a kai i Mirang nunphung zong a hngalmi pawl khi 1.5 generation tiah kan ti hna i mah cu pawl cu le atu i hika i a chuakmi le a ṭhangmi pawl khi second generation tiah kan ti hna i cu second generation pawl inn khat ah kan um ko nak hin kan thinlung aa dang dih, kan duhmi aa dang dih, kan kawlmi zong aa dang dih. Cucaah cun Leitak hrinsor pawl zong nih hin hihi kan i ralrin ngaingai ding ah ka duh caah na biaknak hi na Pathian hi biakinn in na thawkter lo ding hi ka duh ngaingai. Biakinn in kan biaknak hi kan thawkter lai lo, kan mah in kan thawkter lai, kan family in kan thawkter lai. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Nihin ni chan ah hin a biapi bikmi cu Leitak hrinsor kan sinak fek tein kan tlaih khawh nakhnga kan nunpi khawh nakhnga ding cain Pathian innchungkhar na si sa. Pathian innchungkhar na si sa lo a si si ahcun na nunphung zong na thlau lai, na sining zong na thlau lai. Cucaah cun Pathian innchungkhar Pathian fa kan si ding hi a biapi ngaingai mi si. Mah lak in mino lak ah hin zoh hmanh law 16 to 18 hi 50 55% hrawng hi an si i 19 to 25 hi an tam ngaingai 78% hrawnghrang an si i cucun 26 above hi an tlawmte vei 25% man an si lo. Mah lak ahcun zaangfahnak te next day kha vun kan a donghnak slide te kha vun kan piah. O mah kha kha te kha zong man law Khrihfa biaknak ah lungmuah active bal lo bak lomi biakinn ah active bak bak lomi hi 50% bak CBC USA ram chungah Laimi lakah kan si cang. Mirang pawl ka ti hna lo eh. Kanmah Laimi lak bak ah hin 50% bak hi kan biaknak ah kan active ti lo. Biakinn panh kan hngal ti lo, Pathian sin thlacam kan kan hngal ti lo, Pathian thangṭhat kan hngal ti lo, Pathian bia zei ah kan rel ti lo. Cucaah cun Mirang pawl an tlaumi cu a tlai man a tlai tuk. Kannih cu second generation ah kan tlau dih te lai ti hi phan a um tuk caah atu ah hin kan i ralrin taktak a hau. Inactive, active lomi 50% an si. Active ngaingai mi 16.7 lawng lawng an si. Duh caan paoh ah huam ah va kal, huam lo caan ah inn ah a ummi pawl hi duh caan paoh i active mi pawl hi 33.3 hrawng percentage an si. Mah lakah hin pa hi kan zual phun nu hi a tlawmpal te biaknak lei ah an i ning deuh. Pa pawl hi zeitluk in dah kan thazaang a der ti mino lakah kan thazaang a der ti si si ahcun 35% lawnglawng nih biakinn ah an active. CBC USA ram chung ah hin 65% hi nu pawl hi an active. Kha Laimi Khrihfa kan si kan ti ṭung i Pathian biak ni can can khat te i Pathian thangṭhat ni can can khat te i Bawipa ca i can kan pek khawh lo i zeitluk in dah khi kan ropui zeitluk in dah Pathian nih nu kan si ti kha fiang tein a lang ngaingaimi a si caah ka dawtmi Leitak hrinsor vialte hna Leitak hrinsor tiah muisam a kan ngeihter hi kan Pathian a si. Hallelujah. Amen. Leitak hrinsor vialte khuaza fanram deng in a kan phaktertu hi a nungmi kan Pathian a si caah na hram hi Pathian ah na bunh lo a si si ahcun zeitik hmanh ah lawmhnak a chuahpitu thluachuah cu kan co lai. Tangka na hmuh ko lai, naa lawm kho lai lo. Doctor degree na ngah ko lai, naa lawm kho lai lo. Business ṭhaṭha na ngeih ko lai, naa lawm kho lai lo. Lawmhnak taktak kan timi hi rumnak le fimnak in a chuakmi si loin chunglei thlarau nih a pekmi a si. Hallelujah! Cucaah chunglei ah a nungmi Pathian thlarau nih a nunpimi kan si lo a si si ahcun kan lam hi kan tlau hrimhrim lai caah nulepa vialte hna biatak tein khua kan ruah a hau. Cucaah cun tu atu ah hin vei 1.5 generation pawl hi thazaang pek kan duh ngaingai hna. 1.5 generation kan nau le pawl hi atu hmanh ah nih zoh hna u law tlangval no tete biakinn a panmi ka zong ah rak panmi an tlawm ngaingai. Bawlung chuih ti ahcun bawlung kun ah khin an khat dih ko lai. Cun social ve station ti ahcun khika hmun ah khin kan khat dih ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian thangṭhatnak hmun ahcun kan tlawm ngaingai, kan thazaang a dar ngaingai. Cucu mawhchiat ngam dih a si lo. Zei ruangah ti si si ahcun American lifestyle nih influence a kan tuah tuk caah, adapt kan tuahmi a ral tuk caah khan anmah nung nunphung kha kan zong i khika lei kha kan kal hlannak a si. Hika hmun ah a ṭhumi 1.5 generation pawl hi nanmah hi kan nu le kan pa le second generation pawl karlak a hlei nan si, a kan pehtlaihtertu nan si. Nu le pa hna i an Pathian kha second generation sin ah a phak khawh nak hnga ding ca cun nanmah kha hlei nan si ti kha zeitik hmanh ah nan philh lo ding a ka duh ngaingai. Amen. Cucaah cun 1.5 generation pawl zangfah tein kan Pathian hi tlaih hram hna usih. Hallelujah. Amen. Kan Pathian hnu hi zul hram hna usih. Kan Pathian hnu hi tawi hram hna usih. Pathian kan biak tikah ka chim cang bantukin kanmah diriamnak in Pathian hi kan biak awk a si lo. Pathian hi kan biak awk a si lo. Kanmah diriamnak in Pathian kan biak hi a tam ngai. Kanmah Pentecostal chung i a ṭhangmi lebang ahcun revival a tlak paohpaoh ahcun ni cu tuk a nuam bak ka di a riam taktak kan ti si ko lo maw? Pathian thangṭhat a vun nuam deuhdeuh ah kan i nuam tuk kan ti, kan di a riam tuk kan ti. Sihmanhsehlaw kan tlawlmi pakhat cu kan biakmi Pathian khi a di a riam lai maw, aa lawm lai maw timi kha kan ruat lo. Nangmah na diriamnak in a biapi deuhmi cu na biakmi Pathian a diriam kha a biapi deuh. Nangmah naa lawmhnak in a biapi deuhmi cu kan biakmi Pathian kha aa lawmh kha a biapi deuh caah ka dawtmi ka u le ka nau hna a hleicen second 1.5 generation pawl Pathian kan biak tikah biakinn kan pan tikah hin keimah lawmhnak lan ah Bawipa i lawm seh, keimah duhnak lam hlan ah Bawipa duhnak siseh ti kha kan i nunpi bak awk ding awk kan ṭhanpi ding bak awk a si ti hi tuzan lei can ah hin chim ka duhmi a si. Amen. Na umnak thlam kha ngan deuh sak. Leitak pawl zeitluk in dah thluachuah na kan co. Biaknak lei ah kan vun rel hmanh lai. Thantlang TABC a rak thawk ka in biaknak lei ah kan pa le kan pa Reverend Ci Reverend Du Kung, a hung sang ah Reverend Sui Kung Ling, atu ah Hakha CCU ah President a kan ṭuan piak i zeitluk in dah kan hmai a hngal. Mission lei kan ti ah MMI ka pupa ven pa catang lei fimnak zeihmanh a ngei lo nain amah tluk in Kawlram ah mission a ṭuan mi zeitluk in dah thluachuah kan co. Medical doctor lei kan ti ah Dr. Numa atu ah Aizawl a um nan vawlei cungpi nih cungpi nih kan bochan si ko lo maw? Vawlei cungpi nih kan vei thei hngalmi in a um i cang. Cun a ka ka u thawngpi pa zeitluk in dah vawleipi biaknak nih vei kanmah Laimi nih kan bochan i zeitluk in dah Bawipa thluachuah kan co. Uknak lei kan ti ah Laitlang ah MP a tling hmasami cu kanmah Leitak ṭhiamṭhiam nu lak ah Pi Za Tlem le Pi Ni Sui Lian an si. Kan phu kan tok lo Bawipa nih thluachuah tampi a kan hrawm. Thluachuah kan rel ko lai nain ka ṭih deuhmi cu thluachuah he Bawipa duh ning in kan ṭhan lai lo hi ka phang tuk mi si. Cucaah cun Leitak hrinsor vialte nih hin Bawipa thluachuah kan rel deuhdeuh ahhin a thluachuah he Bawipa duh ning in ṭhan zia hi thiam hna usih ti hi chim kan duh hna. Hallelujah. Bawipa duh ning tein kar lan zia hi thiam hna usih ti hi sawm kan duh hna. Cun Pathian taktak a simi nangmah hngalh le nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi zungzal nunnak cu a si tiah a ti. Tuzing kha AG ah ka va pum i cuka hmun ah cun can ka va hmang i an sinah thawngṭha ka chimmi cu Bawipa lawmhter hi thluachuahnak cu a si timi thawngṭha ka chim i ka dawtmi ka u le ka nau hna a taktak thluachuah fimnak kan ngei rualrual in kan fimnak nih lawmhnak a chuahpimi kan rum rualrual in kan rumnak nih lawmhnak a chuahpimi kan dam rualrual in kan damnak nih lawmhnak a chuahpimi a tak thluachuah kan co khawhnak hnga ding caah hin Pathian hi hngal ko hna usih. Hallelujah. Pathian hi i tlai ko hna usih kha phungthluk bia dal thum cang nga nak ah kan dihlak tein kan thiam dih. A ngakchia upa thlu loin vei Sunday school in kan cawng hna i kan theih dihmi Bible cang a si. Zaangfahnak tein kan dihlak tein mah cucu kan vun chim lai i cucun kan donghter lai. Mah cucu kan dihlak tein kan vun rel tuah lai. Phungthluk bia dal thum cang nga ah Pathian cu Bawipa cu na lungchung dihlak le na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in bochan. Nangmah fimnak kha i rin hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih Na lam kha na lam kha a tluanter lai. Khaka hmun ah fiang tein kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa nih thil pathum a kan fial. Thil pathum a kan fial i promise pakhat a kan pekmi um. A pakhatnak i a kan fialmi cu na Pathian kha na lungthin dihlak in na bochan lai a ti. Hallelujah. Na rumnak ka bochan la, na fimnak ka bochan la, na thiamnak bochan la, na dawhnak bochan la, Pathian kha na thinlung dihlak in na bochan. Lai lei tak hrinsor vialte nih Pathian bochan zia thiam hna usih. A pahnihnak ah zeidah kan fial rih? Na kalnak lam kip ah amah kan hngal lo tiah ti. Na kalnak lam kip ah amah kan hngal lo timi hi zeidah sullam si? A sullam cu bia na chim ah Bawipa nih a hngalhpimi bia chim. Lam na kal tikah na kal duhnak zawn te khi Bawipa nih an hngalhpimi lamthluan siseh. Rian pakhat khat ṭuan kan duh tikah mah kan ṭuanmi vialte kha Bawipa nih a kan Bawipa nih hin a sianhmi timi le Bawipa duhnak, Bawipa siannak timi le Bawipa duhnak timi Laimi tampi nih Bawipa duhnak kha nu kan si i Bawipa siannak ah kan pan i kan duhmi paohpaoh kha kan tuah ko, kan tuah ko ko, Bawipa nih a kan sian ko, thluachuah tampi a kan pek ko nain Bawipa nih a duhmi taktak a si maw si lo ti kha kan ruat lo. Cucaah cun kan thluachuah nih hin lawmhnak a kan pek tawk in a kan pek lonak a si caah na kalnak lam kip ah ka kalnak lam kip ah ka va chim ah hin Bawipa nih a hngalhmi bia a chim khomi. Hallelujah. Rian ka ṭuan ah Bawipa nih a hngalhpimi rian a ṭuan khomi thil ka tuah tikah Bawipa nih a hngalhmi thil a tuah khotu ka si i a pahnihnak ah zeitindah ti kha nangmah fimnak kha ring hlah law minung i kan fim bik kan timi cu Bawipa i a hruhnak hmanh a tluk lo a si si ahcun Bawipa fimnak kan bochan hi kan caah thluachuah kan ko. Cucaah cun Bawipa fimnak tu hi i bochan ko hna usih. Cu thil pathum te cu kan fial. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan. Nangmah fimnak kha i rin hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law. Leitak singfa vialte hna lamtluan kan duh lo maw? Hlawhtlin kan duh lo maw? Promise a kan pekmi cu na thinlung dihlak in Bawipa na bochan i nangmah fimnak i rin loin Bawipa kha na kalnak lam kip paohpaoh ah na hngalh si si ahcun amah Bawipa hrimhrim nih na lam tluanter lai. Kan lam a tluan khawh nakhnga ding caah Pathian taktak hi hngal ko hna usih. A thlahmi Jesuh Khrih hi kan nunnak hrampi ah i tei ko hna usih ti hi tuzan ah sawm kan tim hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Amen.